Omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye omwana wenguko katebi omwana wembe bangaye no menya tengabaito tetunde baba ngaye tengakelito ke moiwe Bajumulikire wana bagaga babantenekero mudausi berongori ogosi batumora iga Ntuta ite kuiguri yogi na par kikyo etiketi tuwe ndukubuga ogosi batumora babantekero it is tuwe tote bera ne etiketi maskani tradition Bajumulikire wana tuwatakiro murubya senchiri ya bene tikatukwali kikima Atisanga na ukwana manga street kule na ndebo notua tarikoika sense meyega ya Mwanya Getinge Museum ndio kutoka wana chinse mochia manga imeye county ya Nyamira yakera ndebo no tureti ya bagaka butoje usanga na ukwana manga na kurigeria manga una botambeke usine kegadana ikabone kunuru no boto buserubwa bene konyara gotogora commenta gosekurusia yakera wana toko sangamo na iri tukeri gawono asumuru buri gwichinge kero chomu usigutacha manga tikawono ngarigania bugata ntona boroboga igana cheko ate ni tureti ya bagaka abo bago semya na gotumanya mangritanga kigima to kumanya na kibakuru kwa serieta eri wonto chake enogone mbaka yeli tuko liarara ngono aso gutakora chinsa na bogote bana cyokoro kwa nisa nikikwarwa mbe mono ngoro bwa Samuel Nyarango runa ruri nyambaria nongi bwere myaka yonsi myaka be bakuru kwa basi abasasa bali nyamaiso mabali mucho kurunya tege no aba menyete gasa chache sawa asturi maega manga tu no ile ke ora ba no na le kugenda sokuru ya nati digirinya tege nara kwani umugaka serieta rinde ono umurigiro ndizi TV amanye gutoko sangamo ne inje nyamwaro mamanyi inka yere kur morako lakini manga nona kinera kurwe myake yemekuru Mamanyi Joseph Nyamwaro Mamanyi Mamanyi noyo getate etate noyo ngaya ki kuikirabu kina kigesa tuwa mugakonda ariyo kunya usibero ngori ngana aitido mwali mubinda nyambade koisobo kenyamba no genchabo nyamba konyamba kogunde bundo getusi Monto Torobania, bisabo kunde. No tole, tugayane. Kigero no wate batugukwane. Tojo kwane goro yobo tenengu nendemero. Tigata ke bunamanyite. Bagaka bandebiye kuzeya. Otenengu makabu mugusi. Iko bwari kubwatia omuntu nigigete aso gutwara enibo yarenga situgo n'abantu etugo n'abantu iko kwale ko rukuna no mutenenku korengana nga abantu barenga baro muchu kwanyolire abakungu barenga koreteki ubwati kyara uno chinguru cyawo kire etugo ya enga kiye emonga ya ingani n'enchombe nchiragwe tugo chisimbagera ne chimbiri ya mete irenga chirago kero muchino bwate isaine gose abantu baro bakoraranjara ono ubutenenku nendemero netugo n'abantu baro babwate chinguru gokore egasi gusozo gokore imirimo ase endemereyo irinde endemere yarete ndagera abantu mwabuchichi ndagera nka kwanya na onye no mongina ekwerende ya eri ari kubeka kwaye ya asitoko beka cereals so kibya bikorete bichire kibya bichire n'icyobe kigo tirigo cyari n'abana n'abacu kuri bakumye ko cyari ai no mutenengo nje nabona amanyete wabanyamwa mutenengo Monto no munda, uzio no mutenengo. Kaikwari ke tukada mo uzio no mutenengo. Akero monta kuru kwa no monda no motenenku ne kiombe
nenibo chimbori nenibe yakororekana segeti kiaye na abanta babwate baye abamura na nene abamura nabo bari ko barwa mu muntu yo no mutenengo abamura igona ngo nyaruka cyo muntu mutenengo nyaruka kine cyombe kiale koretaka nyaruka yemo no yale wasoka cyombe 15 na 20 bona cyombe ikigo cyumukie na boko nyora ngakai umuntu uri ngo mutaka nero cyakiri gotene igo nto ekero umuntu awata amura boko sawa babisike boka nto ko umuntu uyu n'umuntu ngarabata basike boka kose ngarabata amura oyo no bino abata basike boka obino no mutenengo aye todena cyumuntu abwata abantu abangi no mutenengo bono egento kende endemero monta karabwate nene nere nabako baruwa no mutenengo igendemero ne tugo n'abantu umwaka biamono obunda usomutenengu asomugusi nekero bwate binte binge wetani abandi ile bate nonyembono igana birigo obunda bumugusi ula nakina tindakina kale lakini tindakina lero igana ende boigo umuntu bwate abana wogo jakuruke gitari ukuranya no bunyirangira iga abantu bakumenya umukyoyo abantu mbaro abantu kubareke numbukiria bakuriye ukimumbu bakorora kiseiga cyombe kinde kugisiko nyume kinde kuchimaye kimunda muinende cyombe nenkanya chimbolitiga chimwamune chikire nyasagati nekire kinyangira ne cyombe kikega otanga umuntu uri nabwate bito nabwate nibo nabwate utenenku umuntu uri no munda wanda ile ko era abantu nabwate ense nabwate abana nabwate ndageraka igekire endemero mugondo mbiye chokire mbaka yone mete uno butenenku na kalungu siekera asare komenya yari gutakensi eri una no mwere omwenye ibwate bintu bune misabakwa emebano emebeno oros meroka none koroso tiro barire litabo likurukwe munonde lomzoi bono umuntu nero kurukumwanda uriete kenyoro nande gali kwaye materoche pakoroche nduriko kama maje ndikoera umuntu yakare none kera sabanto ababu kwana mangano tegerekwa oigugwa ekyagere yobonde obwayo singejo yobonde bwaye umuntu abarenga bakeba tabwatikende bagoro kwibipio wikaba bere kunangale yakasaba tubade abatuni kumbali gusangana none mbona birigo igoka nawe yarenge none bibiria karabi igoka mangana barenge ko taba yari uyo tabwati tari komera santa abwati nakubaro lakini yakoberege katari go ikangega ale none marugo akora atari kwa igipio kiria marugo cyari ngiri kwenyara ndiarenge bira lakini nebe arenge bibia yo musinga iyo umusege tanga nayagenda korege tuki otware takobo mwara umuntu wikanera tware so bono kore ka umugaka go gutiega ngayo umugaka kare anye kwari nyombe bono kero ge kora tige ko kwanya bese ke bari nyomba ekero ge yatele ko gaye teni ke ga bagaka abase ke bako kante pos pio ko mu chibe nyombe ya tata no akabe tamakawa ya yega kwese ko baro nyombe batige bari bagari umugaka no muwiranye bagamba mama na kare una era matuka ya ego vino no mugaka ya mwaro abana tubwate agogoja mpaka jako mpaka sokurara burega no oikirega ingire nale ukwani no butenengu umugaka kuri ugari gusikwa wiko munini yesigete toka ikere mwako ya gutwara abantu aja gutwara umurimo aja gutwara cyombe aja gutwara abana narengi mugoko orengi mutaka kari hanta arengi mugoko nabari wocha umuntu nabago kiri umuntu muhendaga lakini yako usegenda gendo liki none mboro na berigo igo muntu mutenenku usobwate nero kibisibare kuruka umunda wanda ije igo
naende tari kuburukindi anda kekera abantu bari bachora bara ingurigiri bari ngo muntu bwate ebinte bigo oromote ningo una bono una nakinega umuntu bwate abanya bange ndero likubikura ikiagera nkane binako gamba kutambi binge bari kwayira muntu bwate mukungo yomo oyo bari komorora tari burungi kiara banda bange bari nge so mutukuru ka polygamist polygamist una bono mbori ya mwana bago tenga disemo man bago bata bakuka kataja bata bata najote bigoro ya bara ibali bata kwa banga nande baka chauru bara ibusi elia kamere ekerota bwati enibo togo chorbora yikiagera abanta bataka go bari komenya ase asumurai bono ndagera kirendo bwate bago chakurio onye no mutakule na endo mukungu no yo mubwate umugako bino nagotebia na ebiage ekarobikire namenyonjo irongo gikire ne kinyongo irongo bachichire abakungu aba bonsi pi obabwate ndagere isaine bari abamenyi bagocha banakuria igona riyo murai komenyeire igote gutira nebo na bono no chikorigiu na nimukora aba bakomenyerete n'abandi n'abayi tayari bakoirobo abini boyarengi Mwichu muri kanto tukoganya na gukwana mange igorobono ya ubutenengu wo mubusi anda kumugaka ndabokonta nakati ya bari twa bwate urokena abiye bacho tukubwate kaneni yo babwate kwara ya bakurubusa tingo gane mugano no mutambe lakini kera tiga lusingana lakini mbege kolende kera gine Kiswahili iga abagusi umuntu n'abantu akina abagetutu umuntu olenga noga nonso kirera bono magega nabo bagamba so libagwata abantu abange nonye musinandusi na igo abayo no keko nyoni abantu bari babo kuruba abakubale nga bwata musanyandusi musaba teba saba sawa batana abere bona abantu aba nabuno kibagamba weturu bungi bw'abantu naende tokorera omaene history nogo chechio nyaye ekero musonguri yacheterende sika igacheta kanyora mugituturie igaro organized igo ikagera bakamubeko mukigo mutamani igo asikusiyengi lakini kwa paka bono iga sakaria wata hukuma chombe sita china koleta botenengu wabusigo kunoba kungwa abange ngakirera okumire chombe sana muji bajege 30 abange babantu bakamale kunyoma lekera to kugaidini 48 utisese na 55 tati abantu bametete kinyore kune kyase ita ngwa ari barenga abantu simba biribuka ngumwe kinyore kyanyisa nabo no mura ko to sikobara mumanyi bantu barege ba bono amugituturia akagamba akamente chombo izakaria no muchumbo mutanga nigo naringo tebe kyara ini story sana no muntu musoyo yete kubwata bona gacha kubikume sauria mangana yo burai nkorwa igo kurukuchochi ona inkingo teberabo obutenenku ubare kogenda no bunge bw'abantu umuntu ubwate butambe kange kira lituka kuambikina bwoye abana bamukiranye abana bakanire abakungu kabumanire lakini bakoro musaje karabocha igo bakwe moti ukagambye eze yarenge lakini ndino weteriyo ndani bakirire turi kuna kuburi ngi mwari kwoge kubakira bakoro igo kwa gambi ama nama turi kuna kwa ndemwe muranga kinegweriyo kubakoro bakira igono kwa okolo bamanyi ngo amagoso nari ngo umugakuchire kubagusika nayo no kubasika ande koyo magosa igo bagwitubonsi nonya n'uburyo utagosa bagwitubonsi nakiba kwirukirama ogocho konyora tukumana ngo itutule twensi uriyo gosa noyo utagosa okugamba bona enamocherwa ande kingo itwa enamocherwa ngo bolinde enamocherwa ekiki arikorete gurubo torikobochi yakea ekiera bono anayo uri utagite kogosa to kogosa
ogo chikosa kwarengere na mbora lakini ningosa nitakosa iyo toja kwitu twezi hapana igate liko kwatigera ero ngoria ansia mukirimbu ya tole togendere ngoria mwanzo kwata kamera getega atokoja kwenye siwa yo igo etuko tabajare por kino montoyo na isaine okare boga nabwata bamura bara bakorende tuko kirera ajete kurwa kirera boga otinyangona gakuma sano otinyangona ngai ba moneri otinyangona ndero otinyangona ngai aba kabarwa otinyangona arure mwanya getinge otinyangona Agora tola abateria abantu baito banchira nenga kobo mugusi teri shame kobo mugusi teri aibu teri bosoku kobo mugusi no monto mongai mugusi yasikire no nyanya sae usko jingi jujeti jinyinge usome biblia iguchibwikaini katika ndoto kwa kiabane kero babe miaka 13 11 lakini je seraba tisitiri agwa bakali miaka siku nane saka mjini ya watemana abantu bechoge tembya igo mugusi ando si asori uno mugusi na ndo nyekwa bwate nibo mwana ngakyo ngyo baba egento kende kiasare kire bono kimbachiro nemegiro erieke gusi yachakire gusira ekegorikia abantu bare miaka 40 go chance yo bakubundisa abana babo egeswahili negesongo bioka bono lugha ya mama teiyo sabana bono omwana yakarata manyeti lugha ya mama nonya ne skuru egento keria gosoma egesongo gose egeswahili tamanyeti ngangento kikuruka so wikatoira neto chaka kubundisa abana baito lugha ya mama egento keria kororaka onye negesanda buneke tokonywerera ngori akeroga chorire ororeke negesanda onye ne bakuri ororeye ne bakuri na kadhalika na egento kende ebisa kubinde byonsi pi lugha yabo tiana gosira noro chaba mansai ebitamba byabo byasiri abagere tradition yabo nabo bisienda nangaki ogendo bisiyo nyakoro mogere nakegere mukwa bioka nade naba ikoyo nabo pona abantu tuasirire pi nintu abagusi ekiagara akero mwana gocha gonkwani abuno sokoro igago tebigwe geswahili moyo nyarebe bono onya timanya tiega swahili ngingo kwana no mwana oyo omwana oyo ntoigwana una babu babu bono igabo neba ngana America menyete neba so menyete andos bundiso mwana lugha ya mama neba ngayunyu mete umuntu kurwegesa kukende umuntu litigamanye elugeye igaso munywomete ekiagara okwa munywomete bono ga yabeto yo iga inherited a tradition yao yonsipi bono lende ngakitoko bundisa abane geswahili gyoka negesongo gyoka na baswahili bagoteba nga omonto tabwati egetamatuni kiaye ni mukosa I think umwaka nyamwaro kwa nginyuye geteka mu mane oma musonga ko Canada go America go si yuche chakoro manse ekiaro manse abwatete eki tradition yabo ukwanye beka buya bono na ituga yamanye wika omugusi dimaite ekanisa nero na yatoita ekanisa chikanisa odenge na aguntu arweto tukabo tukaendana bari baramubaruro Nkiora temu wako vina sawa da. I want to argue like this. Obo tene kubuito, ebora asumu noito. Yes. Buna toko nyosiri, buna toko sino bo tene kubuito. Igonto iyo. Igonto kale tiki. Igonto iyo. Obo tene kubuito, wikatoli yenchera toko botatera. Ase chinge nkione chinga kochito. Tutakora tibo ndoyo. Kiara mukosa mila ni mtumu tuwana tutuachire abana tukale ko bakwani yeso nege so kibina ibamanyete naende wetera agu ngo siri tole bintu biri mayete ko manyu ne bisande mayete bisande is
twali kugitumia kunywera erongoli buna bono tukunywera ngoli kunywera amache kunywera amarwa n'ekingende nabo kubeka kende kyonse nabo kubeka ruga uragire nere bakuri yitu nere na ende natural it has an environment. This is not a plastic. Bono ogotige genteke kote unege tekinike be tukagitiga tukachaka kuriye binte byao twasiriri obotene nkubwito ubu nabu arenge kuna mwaka ngoye exam ntu abwate a cultural asset ya ring indigenous asomugusi an asset in the name ekintu kiari woka boneke gito sambete kurwa giatumurika kiari kuru kwikimure nonyore ikimure mo ikimure kiari korosibwa inyumba yabera mwawo ikimure ikina kiabantu bari kororera kiari koroserwa obochoe emetene esasatiroche emetenere yari gutwara ubukima imedero sino manyo bukimaye abagagamba inyero bukima twakalire roje esasati mebitebiri byabe kwa mu byasi muneki tendo emeniki byama koimurerwa obochoe what yechinjoke what ekero watongina bukya gukobora buno watara na kigucyari kemure ogoma etino botene ngubwitu ekinekemo kanga bono getoete chimesa ekero musonga acha ne kanisa acha ne kanduli ndagoro ko musuma bagachaka goteona uyo bwate yentoke no moro nege tege ya koros wekera abantu bari migration baroro gendo rwabo bate bari na nyarebe kimore mungu eyo kimokorora ekimore mumanye no tokoreze kimore no tuikire na ende nabo bari kumufugo bamana abantu bamintaba ngana maroje limure umusungo giacha ne kanisa agacha koya limure a negative name akabisai generation yekinete kuchie kanisa eyo na kugende sukuru barabo bakamanyana egento dikokoro bora buligo erineri abantu bagatia korosi kimule abantu bagatia korosi genteki attitude and mindset ega change bono obotene nkubito kangana ntitokonie ekando erosi traditionally ewoka the whole night na ende bwato bora bugachaka gusirira akine genteke mumanya mbirenga twasiriria so botene nkubito bina bono mugwekana akaratu akina yo twali kubekeru chingenie getabo getabo kegokero sirie na maraba esike kegasambwa bunenyonge bono chingeni no tokubekerwa twensipi twali kurwo nonya na mabere onyara make no tokubekerwa tongeri moto onye ne ebikombe ne ebituba byali korosi kurwa somote no runjara amagunja ebintebi buna mwaka nyaranga teba imbibwa tini environmental hazard na ende residues korwa se gesandek korwa se getuba korwa se getabo mbigo twara kanza no kora kirikoleta burwaire bonde bwensi asomobere no gosibikwabo igokore very easy unakuwa gesibiga wake mumeka umugaso kiumire onye gosibiri sabuni ega kombe korende ega tubeke onye tole kuna tole banaiga amabere no akobeko tari kero monta egwe gatuba kiaye twensipi ogosibelirimo kwaera linyarango naruma na nje no na ende na mwako bino no kyoto arama meringa kina bamabere akogwa ase kimiro kiao na ende kwa nyaira ni gochime ntu ara korora bobe gotu anchaine aba bono igo abuna obwanchani bwarenge mogosibirania mogotongererania no botene wane bintebi inkimwa bisireri kanisa umuntu murigire bono nganchira bona senge chuwe ni chinsata gendo mutumo komokitokirana ndokwana manga tokwana igoro yobotenengu amonendemero andaka sama tukawanga igendemero ya letro muchando monene anena somugusi ngaje tokochiko gaya na sentunde kubata maiga yokugenda umutumo ko toska
omwana wembe bakatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yomenya tengalero unabale mangaye omwana bwenguko katebi omwana Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakiranikiru ndekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkino nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji kaunti chito etanaine una kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Dizi TV obwensu vuomogusi omwana wembe bakatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yomenya tengalero unabale mangaye omwana bwenguko katebi omwana Uwanza kulikuli mwanchu murigana na montorende kurwa somo tumokomoka todo kusiba gikire gito kanyarerega bwana tokunya kwego kina gusanga nabagaka iyo ndetureti yabagaka tokora ngo yende meru mwanchu murigana nawe uno botenengo nyirabono obotenengo mugusana toyigure ngati yebinto bijyo mugusi yale gotwa na ndende mero ngati yo botenengo mugusi kini kolende omugako bina manabagaka bandi babanya mwaro gaiga endemere yasenga kiya karenja bwate skosana kuna sama tukabono endemere ya gerra abantu abange patai wako bin endemere uno bote endemero no botenenku bomuntu nakiro umuntu nataito botenenku atware bona asiya ikire nkoletere ikikwamboye ngina endemoro libage bwenete koleto ubwanjani no bomo yaretire ogoetana amakweli nebirero ngaki yareta endemero yasikire umugaka giyago chikorara ataragenda ubagire mu buceibu ubagire nyamesancho oyire bisi abana baye bonsi kiro umuntu nabwate yaye mbaro bari koletwa abana nambaro bari koletwa baja koroba umuci insachide kwanyora na banta mumurata alenge muci umuntu no bwato nyuma usenja alenge umuntu oyo oreta abantu kurusi kubakoraki baswa umumuro utoka maite no yoye oyo irwe ndemero angote bibi ebirire bingi toko igosika nekende nkerina eserikali kana yale korosi richi kolie chindemero techiti kuburi cultural values and how people are itara itia machiko ekerego itino musubati na chiabe voye na bago japsobo ati wubule na gumba togosa ni asende ebi na bichire bono chikoti na marimo na ende bichire na ndato bago itana asengejo bago itapaka uri ubwenete kubabagera asenjo babutagete ubutenenku tumeje suno nyuwete ikiare ndemero yarenge ngentekere the value of land ya sabagusi inenge ntekere nene mono ekenene omuntu aho kubakira okoroseringa baba no moroki asenyenjo omenye tubure mugete okorigiri chinjira paka waitwa erida aine herite aino buri muguri nonya ndwarege mwandoye mwaka abagaka mwise kurigereria imechano tu atwarire anga guchakira 80s 90s yuro yamale na singenjona omugako monye no muchiyo kule bamuraba mwabo batageto umuntu oriyo yakoreki agende bayini herityo bayirobole muri bacha kana nona abana bwabwate nebire ntane igachite nabo yandi magana manga chakire gosoka paka abandi barukwa baitwa abantu bakuri kusiya mono
unoborogie mbara abaro ina barabo lakini mbara wago itubusa asengenje yake yoboremo igendemero no botene nkwe lakini bone enjera bwakire bono asengenje amasikane kinga ko cito kiabekwa ensemo tugachaka kubwati ibintu bitari ibintu nabo tubwate micando bunegesa abantu bagukwa abange asengenje ndemero wakanyamwa wikira omwakeri gwe ya mochimiki anda na istini endemero tiyankire mono buna yankire bono ekiagara nabo mogaka oyo bwate endemero ari kurigia moirio ye osoyo mwabo omotebinga naye agakira aga egere amokonye goseri kinyang'au n'ababisa bari bagocha kumurwania ekiagara asabu igarenga agare ono buna babisi tole twanyorete ndemerengia no ruiboro rwaitoroka boruya abantu bakamenteka ono guchakira umwaka oyo binateba elwe ya machimikia ndagocha 80 obolemo bwaelire ekero ndemero yaera bona abantu bagachaka gutwara ndamwamu ase amaremo usendemero bono rero ebina bire gusi bya maremo abantu bagokora mada bagoita abantu enusu y'abantu bagoitwa ase gusi n'oburemo bakubunigwa na ende tari buremo bonene mu magistrate yonde nantebia nga omuntu agasukio buremo kingi kianda akabeke post yagarege itakegari oyo mwabaga nomoro akamokenya bona mana gukuminga omuntu gagokenyerwa endemero yekingi kianda kyoka bono noroche abagusi bachakire kogenda isiko yokurigia kindemero ekiagara aiga stomenyete omuntu abwata asagachete nyumba yoka naendo nyorira bamura basite bono baguchikwagacha ekina kikiaretire obobiso bonene ne katibe ya mwaka 2010 nero yateba nga onyembwata abanyaruka batano n'abamura batano ekerongo chikogaba omaremo bonsi timbaga bere bono yachakire gutoka nga nonya abanyaruka bonsi pibasokire ekero to guchikokora succession ya se court yongo tebi bunga genda omorete kurubuoye ache gukana ngatata getindemero ache gukana ekera kanire na lingo etigwa bono roche ekatibe yu ngakingo chikorusio munyaruko ure buoye obwate bintu biaye na ende nche komoreta ngaka kumwatira nabagera obo bisa bwabukire gati yabamura n'abaiseke ekiagara egetamaduni geito gokirenga muiseke na ende tari konyora nibonka onyokonyora nuri okororerwa mabira ngaki atachieta anderende mokonye lakini bone matera ekatibe yuri kumatera lakini ekatibe yega bateba ngambospi na marionsi pimbwate na ende mpaka bere one nero ya tututukani mugaka biyamana kuna abantu bakwani bamuralia tinko bale namaganaya ninyaroche ninyamanyete agandi nimbwata ari bwone daseni endemero kusu no bakoroke plot ero ngoliye to kunyunga yabari bwamete mugonda sendemero byonsi ebitokulia bono yeneshe ningekorera nga ndagira teyo ningekorera ndagira teyo ekogere emebiri yabukire kubuge ndagira lakini nyakundi mwina igabwate ekinyoro keng'ana mirenge kari tayari konyerwa asari abantu bakikoremo egere ndagira etoke au mane wa mangana ngeto kwa no mugondo otuminetie ndagira egento gete ko ara endo mere gutwara ligore akara na kure gwikati ndi kuguchinse endi mere gwiketo kengutindi kwa ndroji gutindeka abantu pare ngo tole murera tobe kumbi no igoto gutindi kwa asare na mari una wate ba kwanira seita uri mubono gambisho
usikore ibusi anasi serikali amire gotokonya asa bure bantu tukwaje nejicho aburi kachole chinjira toheta umuntu utagitubona ogende kibanya okwibanya ibari okwana burunge kabiri guchibosio nge kiageraba umuntu ayigutinga kange njirite iyo lakini abayiguti naenda ete igero so kwa senje yose ko nyanjanze kumekera ni summary nelinga asitwa ikire tigatwanchira ninga obolimo wakeire n'abantu tuba kandi bona buri wakeire mu ibura wika abantu bayiburu paka bayicuri buno mukenye onyanja njinari ko boli serikali kyagara ekebande kyane wikoro kwekero kibwate kukuru kunga nationality ya Kenya kuetire bibande na constitution ye wate ya 2010 la begote wa dingo 35 umuntu nada doubt komenya anywhere umusi ogendi ando taitaga mono kandi twamutuma enda yaye ya murendereire abana tubwate barorirare bajoringa ndukikake ne gortiki nkiyo njinare bosaba inga omugusiyando siasore eline goito yomino ekiagera yoriyeriroba liroba ni liya nyasaye ngato ete unane etoken to menyero turagere tokanyero gukwa bono no ayegwense yonsi pi toji gotinde ku classe njenare osaba sirikali abantu bali bagwata malimo batane n'amalimo kilo mundatu hari kieka gete kilo mundanyo oragera alime namona ari se tokusi bono igane mwaru kwa be director echaere roti mumuro igana igwa gusabanga tato mwana ukinire nga ingonga yinkwa aga yakwa nga inkwa agacha umuntu ko nkwaro kali bakati akamoemete ikomi anda kenga irenda agonia nga yecho anda akamoemete nani omwari bone echae yakorek yae abantu batwana gutware echae bari barangene factory agwetege echae no mutwe oira factory Como muro era mojanda sana. bona iga no musika yako dewa ranjo mwana no kini nga kiere tata rende na kwambe ke tanda cheta nga kingoba na ye ire meteta to ikomi ige chae nero eka unero ya tangete go chaga kuroba retram kuroa echae kuroa chombe ebinde bile no mikortiki biyo tiga twanchirane chibando to akasimekire chiko ngara rese yagekere nero linga gende chiro litukolende chiriera uraza kwanda mokaga gende chiro mokana gende chiro kiro motane abagoro baji ruriria ewe chibando tete wata bantu hi asege ncharango tuitere toroche tiga totige kurwanirira ebistari ebiga byechinchi bono gende ngeyo remereria asitwa gene otore unless nyasanche esigari eche etote binga gende mumenya sigeti nguya mono Ena como menteranga aquí akarotu akina li season ya ringe akarokierirema pona kara bantu baremire basmeka akaro basimekire bagesa akaro bagesire bono bachomora makombe agachwa kiage erinde season ya ikabono yo muikaranse ekera abantu baikaransete batari gukora kende gyonsi ukona kunywa marua nakona kuragera wae okugani kwa mwanya abantu tikwa renge buna kore bono ndamwamu ya renga kana atwara gento getanga na atwara gento gete bono iga no kore makuru January paka January ende negento ga usukolema irabariria ndiriko gutimoka lakini akaruki muikaranse gakoro igo dirabariare gutimoka inaigwanga abarai baitu kogenda bari kinsechi asa abantu bakomenyamo una America una China abantu bamenyete amo lakini baruete asa kulemwa agari endagira na kieke mwaka nyaranga ateba ngaki kurende katibe yemwarete tenga tokore rwa usingi twagachirwamo lira balitigale asiri kulemwa gose ntokore commercial farming egere endagere to keisaini orio tabu atie ndemero
noyo gwate ngale ekerba uchikomenya bono igoriro riendemero igekobe ngale yokuremendagera sure umujumurikana ari ontato ko sangamo naye umwite kare mangana yoko ni ndemero njalenge unabo omusiniga irogete ndemero ana kiye nabe gokonya nabe gokara bintu bingi mugaka omuraria igo muntu ba igo marema akoni musi na kugurwa okoni na uri okoni no yobwate uri okugura no nero bwate chibese the actual fact o mani wa mangana mulinga uyokoni buri mutari wanje kwaye igokonyora obutaka gete wachi umwana urangiri uchi national school umwana urangiri uchi university umwana yakarwate nyagitari biri yakire igoro ekibese ngokurugo kyona yande kwa igunchiyo NSSI omuntu yakoni bulimo iganyora neke biriti nkeyo nonyine okubeko busiri kesuri umugango mbamaje so mugango cyete yakoya bakuri mu dibatane ko ruga nyumba omuntu wa mani state ngo chikoiba mbe turitimo tigangoni bano mustari ekego cha kurumaira bono tiganya satu amwere yagero umuntu abetire kurume yaye ubutaka yagero ni uburi tikuriyo ko ari kuabura kinirende ekerayo ko ni uburi aye no iso ta honest because yale nyoka oni kusiso usaba ibuli banye baonia angaindi kwanyora lero koni ayekero koni nabana bakire nyumba arakunga yuji gutindeka nuso muntu yuka golete nakeko yaba roje sajini bebelende komenya kimochari obino mono okomenya ekya muntu ri gaonetie nyone njiri kuchibua ye gaonetie wono nasekia wakana usaba kungu kuma na bale boka kuma nganga yakobe so inje nale kusaba nantigebe bo nani kusaba nyasa ga idiomu ikoyo wetera mwenye gitingere teach that only kwensi ubwata asake gusanene ayende ngora amanyenga nere nkoiborare abana abaye mbali mateba kuja kuibora bare yanke na ibarachi na kiaye sakukia uja ukanyora kire to chigo kerigi nyanje nanja to komenya ngende komenya nyanje ma ene chisu chimi komenta machi so general kusaba serikali tubate wete constitution hero abantu bagwata marema mangi banyisarende abantu bari mendage na kiko nyambore cyane gutulikenyaga ngatuji kuiki bantu kubikise kinde na gari zere ntobu yani abantu batarire to bulimo njitindo jingambu yapa nona abara tubwate njengo basaba babo ke barayene n'igitoro kindi kwadra umaka nyamwa to ko rene yo moyo bono nonyano ko ni marema iyo abande mbaro bakonia batabuati meaning gose batabuati okogania okonene bokonia marema omonto atagete chibese egeranywera marua agore bintu biria anasa sa dunia egere ane gotara nabyo no maelio ebintu bibiasira na mbagusio bagatana sambere bere nyamange tinya tari gotiga konia naenda bakoirana ochakonia bono kwanyora ngokuriro bole mugwaye busa ase chinjira kitagwena reti monto ko ni bole mutana ko ni rimo monja sari aonji mara moja na bako na ko ni rioka baro babwate ukogania bawa ni amaremo lakini baro batabwate kogani konde bako ni busa igo na bere bobe asoko ni bole mo onyanya sai gato eto bole mo busa ta tu amuguleti bono lene ngakia yoko ni bole mo kwa etugosa obwana tanaye kwa abana bawogosa obino okora njenari gote mintu mwana gitinge amarimo endemere ya tobere irina ne kongu asuko nyibaga mutari wanje turi yenjera riba tokonya konyibaga mon menya samu tiga kuchimata ari tokoreki turi mendagira igera ndagira tachiti kobo na intu turi kuchikobo chindemero tubwate chiakeiri tiga abantu batike goitana igoro y'chindemero menyamu bwanje ndari bugoche kitomenyeta enyomba rosi nyombe nene ebwata asa abantu bakoraki bagwichure ebisa kubinde bikorete buna banu bana baraya batari to kuchichaira kero bayira n'abantu ari chaina bamenyete amo asade batigete ninkiga koroko ebintu bakosimika chindagira chikurwo twachakira korete chindagira kurusiko asenye tutaite gukura amarimo pi amarimo
atoire ngai asomugusi kwatara bono mbiyemo no mwenju muligereria asenchera yo gusangama na into aseri tukuria rero twakwanire bona mange igoro ya obotenengu na bayigo nendemero yo mugusi aitwa ganyara mo neturitia bagaka aseri tukuria rero wekana nenga kinu mwenju muligereria tusanga na okwana mange twarogoligere yo buya ime ya Daisy TV etera na nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Asante sana. Omwana wembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye